Atletik nunatsinni pissartanngorniunnerat Hussein Hvidtfeldt suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunneq Bank Nordicimik aningaasalerneqarpoq. GM Håndbold er sponsoreret af Bank Nordic. Martin Clausenip kiisalu Bjørn Jensen. Unammineq aqutsisuuffigisaat maannakkut immikkoortuaappaat aallartinnialerpoq. Nuunu naluara nuttorali qanoq angummateriarsinnaassanersoq illimmi. Ilungersuungaatsiartariaqassapput pingaartumik immaqa saassussinerminni kukkunaveersaartariaqarput. Imaluunniit saassussinerminni isertitsinissaminnut periarfissatik annertusarluaqqaarlugit isertitseriartariaqarput. Arsaq annaagaangamikku GSS-ikkut sukkasoorujussuarmik saassusseriasaartarami periarfissaarutittarpaa målmandip annaassanissaanut. Taavalu aamma GSS-ikkut saassussineranni forsvarimi sulilluarnerusariaqarput. Tassa una unammineq. Systemit tungaat ukua eqqumaffiginerusariaqarpaat. Aap. Ai. Naa, tassa taamaattut pisariaqannginnami. Imminnut assorujorujussuaq taakku. Kusananngitsumik pissusilersorput. Tassami uani puuliakkaarnermi unamminissat ungasinnerusoq isigissagaanni Nattoralik uani ajorsaruni ajuanniutivinnissanut periarfissaq tamakkiisoq annaasussanngortussaassua. Suu. Taamaattumik minutsit 29-nnguiliivissut kingulliit sukataarujorujussuartariaqassapput. Ajunngivissamik tuneriaraluarpaa immaqa natermik tutsiallallugu tunniuteriarsimasuugaluaruni iluatsissamassagaluarpaa ilannguaq. GSS-ikkut talitik tassami qullarluarlugu forsvarertarami qulaatigut tunniussinerit atorpiarsinnaanngillat. Nuka P. Heilmann sisamassaat isertitsivoq. GSS 25-rtillugu, Nattoralik suli sisamaraartumik kinguaqqasoq. Målit 21 anguniassallugit imaannaanngillat. Suu. Aamma soorlu kisianni ilimanarpallaanngitsoq. Angummateriasaarsinnaanissaat. Taamaakkaluartoq. Pisoqartariaqassooq angummanniaruni. Alikkusersorpaatigut maannakkut aamma timersortarfik massakkut qujanartumik silaannarinnerulaalerpoq inuit immaqa angerlakaasimariarmata isiginnaartarfiit. Tassa una unammineq, ullumikkut unamminerit naammassereersimasussaassagaluarput piffissaagallartillugu unammiat taama tikissimasuuppat. Una unammineq ekstramik ippassaq ikkunnikuuarput Nattoralikkut GSS-ikkullu piffissaq eqqorlugu tikinngitsoormata. Taava aqaguminngaanniit unamminerit nalinginnaasumik ingerlalissappat? Programmi allannguuteqarpoq suli GSS-ikkut arnartai aamma marloriarlutik unamminikuunnginnamik. Ullormik marloriarfeqartussaapput. Minutsit marlunnik anisitaavoq kiisami immaqa taamanna oqarsinnaavugut massakkut. Ilannguaq Hegelund. Uani unamminermi aappassaa. Suu, Nattoralik sungiusaasuata taanna akerliuffigigaluarpaa isumaqarami aamma illuatungaani taamannak. Assersaasut dommerininngaanniit iliuuseqarfigineqarneq ajortut taamannak oqariartuuteqartoq takusinnaavara. Kisianni assigiinngissutigisarpaa taamaattoqartillugu. Isuanittoq. Periarfissinneqaraluarpoq. Maannakkulli Nattoralik. Kingusinaalaartarami Nattoralimmiut taavalu. GSS-ermiut killissarpiaq tikillugu forsvarersinnaanertik pissutigalugu immaqa assigipajaartutut isikkulimmik forsvareraluarlutik. Nattoralimmiut kingusinaalaartarnertik pissutigalugu anisitaanermik kinguneqartittoorpaat. Tallimaqarnissaminnut periarfissaq massakkut atorniarsarilerpaat ajoraluartumillu aamma tunniussinerlunneq. Nattoralimmiut illersortigissaartorujussuugaluarput. Arnartaasa qasuttuillutik illersorpaat angutitatik. Nuannerpoq taamaattoq aamma tusaallugu kinguaqqagaluartut illersorneq. Nalinginnaasarami illersukkut kinguarujussuaraangatta illersorneruteeruttarnerat. Nukap isertitami tallimassaat maannakkut isertimmagu GSS 26-rluni siuaqqippoq. Aaqqissuisarneq pillugu oqaaseqatsiariaravit aamma eqqaalaarsinnaavara ukiuni kingullerni malunnarsiartortut maaniinnaanngitsut Ilulissani. Kisiannili aamma illoqarfinni allani aaqqissuisartut ajornartorsiutaat annerpaartanngornikuusoq inissaqartitsiniarneq. Aap. Uagut håndboldimi unammiartarnitta nalaani 90-ikkut 80-ikkut nalaani 2000-ikkullu aallartinnerani lejlighedenut inissianut inuerunnikunut unammiarluta ineqartarnikuuvugut. Ja, illajalaartorama. Aappi. Kollegakunnguama aamma illarsaalaarmagu. Illangajattoorpunga Niels Davidsenimuna. Ussersoraanga. Aamma ilissi assorsuaq taannalu ukiorpassuanngortuni ingerlatsinersi assorsuaq. Nallunnguit iluaqutinngorujussuarunarpaa ilaa. Tassa. Suleqatigiissinnaagaanni sunaluunniit anguneqarsinnaasarmat upperalugu ingerlasarpunga. Imanna nallunnguaannaanngikkaluartumik aappariittut suleqatigiinneq pingaartittarparput ataqqeqatigiilluni. Tallimaarniassasut Nattoralinnguakkuluit. Sukkanerulaamik tunioraakka. Ja. Ja. Yes. Taamannak. Peter K. Møller. Tallimaartillugu isertitsivoq. Aammalu massakkut takunngilarasooq minutsini marlunnik Nuummiut anisitaavoq. Uanga aamma målereernerisa kingorna iliuuseqartoorsimarpasikkami. Naluara utertinneqarsinnaanersoq. Immaqaana assersuisimasoq paani qeqqata missaani aamma taamanna kinguarsaasutut pissusilersorlutik assersuigaangata minutsini marlunni naleqartinneqartarami. Tassa takusinnaavara massakkut aamma Patrickip, målmand Patrickip, Nuka Maxwell aamma saassussaqataasutut isersimasoq. Aap. Aatsaannguaq forsvarimiinnaq atoraluarami. Maannakkut. Aammalu GSS-imi målinik isersimavoq Tatsia Villadsen. Tatsia Villadsen meeraasorlugu aamma sungiusaasuffiginikuugakku, sungiusariaqqaarmat ingerlaannaq takunikuuara målmanditut pisinnaasai annertusut. Ersarittarami sungiusaasuulluni pikkoriffillit aliarsimasunik Tunioralluarnikkut sukkasuumik saassussinertik iluatsilluartumik isertitsippaat nummer 7, Lars Ole Lyberth. Tatsia aamma ataataa målmandiunikuuvoq. Suu, aamma målmandikasiunikuuvoq. Arsamullu. Arsamullu. Håndboldimullu. Tassa Tatsia Villadsenip anaanagivaa aatsaannguaq aamma unammeqataasoq Remo Villadsen. Aa, okay. Aa, uffami. Remo aamma tunniutiinnassannginnami. Ukioqqortulaakasiulluni 43 ukioqarpoq Remo. Aa. Kia angussanerpai. Taama. Ajornartorsiutiginagu Tatsia annaappaa. Aamma assersuisoq assorsuaq GSS-imi assersuilluarmata. Isumaqatigiilluarpasittaramik. Målmandip suut tungaanittoq isumagissaneraa taavalu aamma assersuisuisa suut tungaanit. Assersuissanersut taamaallutik målmandinut maani ajornannginnerusumik annaannissaa pilersinneqartarpoq. Maqaasisaqarsorilaaqqunga GSS-ikkut arsartuusoq eqqarsaatigalugit. Aamma unamminernut aalajangiilluartartunut ilaasut, soorlu maannakkut takusinnaasara malillugu ilaanngitsut. Nunanut allanut unammisartuniittut. Tassa Paasisakka malillugit assigiinngitsunik peqquteqarlutik peqataanngillat, aamma allanik ilinniarnerillu misilitakkallu allat aamma ujartorneqarlutik pimmata. Aap. Kisianni tassa ajukkunnanngilluinnaqqinnaartumik taarteqarpoq inuusuttunik. Maxwell Frederiksen. Kingoraartissatik assorsuaq ilinniartilluarsimagaat malunnarpoq. Ilaanni aamma taanna ersittarami pikkorittorpassuit kingoraartissatik isumaginngitsoorlugit, ukiorpaaluit ingerlariarlutik tammakariasaartartut. Yes. Poulsen. Tamanna. Angutaa Poulsen, ja. Siksima aappassaat. Assammi arsaattartuuneq aallarteqqaavippoq 1800-kkut naalersut naalernerani. Qallunaat angutit marluk aallartilerisimavaat. Tassa. Ikioqatigiinnginnamik assersuinissaminni ajornanngitsuaqqamik appakaallutik målertarput GSS-ermiut. Nattoralimmiut ingersortorujussuugaluarput målinik amerlanerulaarnik målerusukkaluartut kisianni. Soorlu isikkamini attoraluaraa. Suu. Ingerlatinnerpaalli. Arfineq-marlunnissaminut periarfissarsingajavikkaluarpoq Nuummiu. Aamma taanna ukioqqortulaarpasippoq, soorlu misilittagartuulaarpasissasoq. Taamaalluinnaq. Ai. Ai. Tassa. Pingajussaat. Aa, naa, allaat Poulsen. Anguteraq Poulsen. Nuummiu attataralugu Maxwelli uppikkami annerpasippoq. Taamaammat unillatsiarneqarpoq massakkut. Neriuppunga ajornerusumik pisoqarsimanngitsoq. Isiginnaartunut TV-kkut eqqaasitsissutigisinnaavarput aqagu nalunaaqutaq pingasuninngaanniit unamminerit KNR TV-kkut malinnaaffigeqqinneqartussaammata. Tassani unammeqqaassapput angutini Nattoralik kiisalu SAK. Taakku tamarmik ajugaanikuunngillat pissanganarpoq. Qanoq aamma taakku. Suu. Annersinnaassanersut. Karl Frederik Frederiksen. Karl Frederik 21-leereersimaguni 21-lisussaavoq ukioq manna. Aamma inuusuttunnguuvoq. Taava Maxwelli immaqa aatsaat 18-ikkunni ukioqarpoq. Tassa inuusuttuararsuupput GSS-ikkut arsartuut. Agguaqatigiissillugu ukiut ukittuararsuussaq. Ai. Ai. Soorlu anisitaasariaqassasoq. Nummer 7. Arsaq pinngivillugu. Tobias Møller Petersen. Pillugu nusukkamiuk. Malunnarpoq qasujaassuseq sungiusarujussuarsimarpasinngikkaat Nattoralik. Taanna aamma timersornermut pingaarnerpaajusinnaagami qasujaallisarneq. Taamaattumik massakkut. GSS-ikkut tassa malunnarpoq qasujaallisartillu aamma nukittorsarsimaneq ila. Nukimikkut aamma. Godt, målmand. Annalluutaavippaa aamma utaqqeqqaalaaramiuk, sumut måleriarnissaa nikinnginnermini. Kim Peter Petersen. Arsaq malillugu nikeqatigigamiuk. Aa, målertutut titartuungajaqaara. Puiguleraluaqaara. Immaqa aamma målmandi taamanna ila. Kisinneqarsinnaagaluarpoq. Kisinneqartarpummi. Tassa. Nunani allani suu. Naluarami. Ai. Ai. Ilannguaq assorsuaq timersortartorpalaanngitsut pissusilersorpoq. Kingusinaalattaarneri. Ulorianartummi. Imaat. Naleqalaarlattaarput. Aamma immaqa qasunerup piani eqqarsarluaqqaanngitsoorluni iliuuseqallattaavoq. Ai. Arfineq-marloriassanerpat uani unamminermi saassussinermi paasinarsiumaarpoq. Tassa sekundit tallimaannanngorput angutit qiseqqinnissaanut. Taamaalillutik Nattoralimmiut arsartui naammassissapput. Ataatsimik amigarami. Ala. Ilannguaq aamma Arcticimi ingasunut atuarluni Nagdlunguamut ilaallattaasarnikuuvoq. Ila. Suu. Nummer 9, Nattoralimmiut sukkasuumik saassusseriaraluarluni naallerneqarluarpasikkami naammagittaakkaluarpoq. GSS-ermiut takunngitsoorlugu naallertuarami. Aappaluttumik naleqarsinnaarpasippoq taanna. Minutsini marlunni. Inuttaa pinngivillugu. Pingajussaani sitaavoq. Maannakkut taamaattumik allagartamik aappalaartumik nittaavigineqartariaqassooq unamminerup sinnera. Peqataasussaajunnaarluni Ilannguaq Hialund. Nattoralimmeersoq. Tassa. Arsarfik manna qimattariaqartussaavaa. GSS-ikkut massakkut unammisartut sisamat isersimarpiarneq ajorpasittut isersimatippasippaat ilaa. Suu. Misileraarput ilaa. Misilittagartoortatik. Aamma taamanna siuaqqatilluni taamanna misilittaanissamut periarfissinneqarsinnaanera. Tassa. Tamanna atorluarlugu Maxwell Frederiksenip isertitami pingajussaat isertippaa. Ajunngivipput ukua inuusuttunnguit arsartut. Aamma immaqa U14-ni, U16-ni, U18-nilu arsaqatigiittaqarnikuupput. Aa. Ai. Taakku kilassuut. Arfineq-aappassaat. Nattoralik isertitsisillugu. Lars Charles Jensen isertitsivoq. Taanna assorujuk sukkavoq. Sukkasoorujussuarmik saassussisinnaasaraluarpoq. Atorluaraluarunik kontaktarsinnaagaluarpoq. Tassami saassussineq, illersuineq iluatsikkaanni annerusumik aatsaat kontra periarfissaqarnerusarami. Taamaattumik periarfissaqarpianngillat sukkasuumik saassussinissaminnut uani assersuinertik Nattorallip iluamik iluatsinngikkunikku. Tassa aamma. Naa. Målmandi piareersimaqqissaarnissaa. Oj. Ja. Straffe. GSS-ermiut. Karl Frederik Frederiksenip isertitami qulaaluassaat iserterialerpaa. Taamaalillugu. Naa, naa, ajutoorpoq. Naa, naa, naa. Susormitaavakassammi una. Aana anniarpasittorujussuuvoq. Maqaana orluarsisooq. Seeqqua. Asunaami singernini imaattorpasippaa. Maqaana orluarsisoq. Neriuppunga ajornerusumik pisoqassanngitsoq. Aamma arsarnerup sukkasuumik ingerlasinnaanissaanut Karl Frederik Frederiksen GSS-imi. Neriuppunga ajornerusumik pisimassanngitsoq. Sunniuteqangaatsiartarami. Aamma. Ataqqinninneq pillugu isiginnaartut pattaassisarput. Taamaalippoq aamma massakkut Nattorallip illersuisuinit allaat. Taanna tassa pissuserissaarnertut taaneqartartoq. Karl Frederik taakku pisuppoq imaalluarsinnaavoq arlaatigut noqarsimasorluunniit ujallugu. Aa, ila. Soorlu ajorneruallaanngitsoq qujanartumik. Tigorujorujorujussuariarluni patillugu målingajaqaaq. Sorsuaq imminnut qanoq tunioratissallutik GSS-ikkut ilikkarsimavaat. Aamma allaat normu 9 isersimavoq aamma inuusuttunnguaq. Tassa ima første halvleg immikkoortumi siullermi isuani arsartuugaluarpoq. Maannakkut qeqqani arsarpoq. Aamma isiginagu aqqutaluisoorpaa. Piareerpasinngikkaluarpoq. Timersortartorpalaartumik pissuseqarluni ornissinnarlugu assammippaa. Uppisittooramiuk. Taama niliuuseqartarneq tassa kusanartarpoq. Amerlanerullu taamaattariaqaraluarpoq. Aqagu namminissat eqqarsaatigalugit GSS-ikkut Norsaq HC-lu aamma unammisussaapput. Siorna finalemi taakku aamma unammipput. Kisianni uani puljeminni tamarmik ingerlaqqittussaareerput. Norsaq HC-kkut ajunngiveqaat aamma. Kisianni siorna arsartuisa ilaat aamma ukioq manna ilaajunnaarnikuugamik. Malunnaataassooq. Lars Ole Lyberth isertitami arfineq-aappassaat maannakkut isertippaa. Uani angutini ingerlaqqittussani marluusuni pointit nassarlugit unammisaqattaartussaapput, taamaalillutillu pointeqarnerpaat marluk ajugaanniutivinnermut annguttussaallutik. Tassa attorpasikkaluarpaa. Nuttoralik arfineq-pingasoqartillugu. Tassa tunioraannerat systemi atorluakkatsit. Ai, toqqallavillugu mål. Nummer 13. Carlo Lyberth. Tornaammik isertitsivoq. Minutsini marlunni unammisitaavoq nummer 15, Jens Lennart Olsen. Minutsit 13-it kiserngorupput. Paamiormiut assorujuk arsaarnertik ilungersuunnarigunarlugu naammagittaalliullattaarput. Pisunut assigiinngitsunut iluatsissinnaarpianngeriaramikku immaqa arsaarnertik. Tunniussinnaagaluarlugu fløjimut. Tunniutinngitsoortaramikku ammaruttorput. Ilaqarpasikkaluarpoq qasujaattunik. Taannaana immaqa iligiittut ataatsimoorluni qasujaallisaqatigiinneq amigaatigilaarsimannguatsiaraat. Taamaappasippoq. Kisianni aamma tassa uagut aamma maani ilisimalluartagarput tassa timersortartut ataasiakkaat timersuutini arlalinni ingerlataqaraangamik. Taanna ajornartorsiutigilertaramik arsarlutillu håndbolderlutillu imaluunniit allanik timersuuteqaraangamik. Timersuutit ataasiakkaat kisiisa aallukkunnaarlugit. Qallunaatut oqaasii fokuserfiit arlaqaleraangata ajornartorsiutinngortarami. Illoqarfinni mikinerusunik taanna ersarittarpoq. Tatsiaq Villadsen annaasilluataarivilluni annaassivoq. Aammalu illuatungaani Kim Peter Petersen. Ja. Nummer 2. Nummer 2, Nikolaj Dahl. Ukua siuliini angutit unammineranni Narsarmiut Nuummiupput. Aap. Assorsuaq forsvarimi nukittuffigivaa qallunaartaata. Narsarmiut. Narsarmiut. Aap. Assorujorujuk forsvarimi qeqqani aqutsigami Nuummiut tupatsileraluarput. Tassami tupatsippasippakku. Nuanneq. Annertuumik arpaffiqarluni aallarami unititassaajunnaareerluni måleriarpulalluni. Unititassaajunnaareertarput, aallarujoreerlutik målip tungaanut arsalerlutik arpaleraangamik. Illuatungaani Nattoralimmiut arsaqaratik arpappiarneq ajorami. Aatsaalli arsaq tigugaangami. Nikkileqanngitsoq tungaanut aallartoorami. Taamaattumik målit ammarnissaanut periarfissaq ungasilliartortillugu siktitinngitsoorpoq. Nukippassuit atorpaat Nattoralimmiut uani unamminermi. Kuluk Lyberth. Aamma tassa maluginiarneqartarpoq. Taamanna soorlu ukioq manna pissartanngussaguni GSS ukiut arfinilissaat atamaannartumik pissartanngortussaassagami. Tobias Møller Petersen. Taamaalillutik. Aamma ataqqinaateqalertaramik immaqa ittoorneriallutilluunniit unamminissaat. Tamakku aamma peqqutaaqataasarput immaqa ukua soorlu Nagdlunguakkut GSS-ikkullu arnat unammimmat eqqarsaatigissagaanni. Soorluluunniit saassussiffiginissaanut ittooringajallugu pissuseqalertoortarput. Attoraluarpaami. Karl Lyberth isertitami aappassaat GSS-imik 42-artitsivoq. Assorsuaq arsarneq maannakkut aallarteqqaarnerani sanilliutissagaanni arriillivoq. Ingammik Nattorallip tungaani. Aamma tupinnanngitsumik qasugunarami. Marloriarluni ullumikkut. Aappassaa ila. Unammillutik. Unnullunilu aamma kingusissumik arsarlutik. Kisianni tassa taamanna marloriarniartoqartillugu allatut ajornartumik unamminerit aallartittut siulliit ilaanni unammiseriarlugit taava aamma naanerini aamma unammisinneqartarpoq. Qasuersaarfeqalaarniassammata. Aap. Assorsuaq anden halvlegimi Maxwell Frederiksen isaatitsivoq. Anden halvlegiinnarmi arfinilissaa maannakkut isertitsivoq. Nuannisarunarpoq. Periarfissanik annertuunik tunineqaqattaarami aamma ilamininngaanniit. Patrickikkut Maxwellilu qatannguteqarput akullersaat Ivalu aamma taanna håndboldertarnikuuvoq, kisianni nalunngilara ukiuni qitilunini pissutigalugu håndboldissaarnikuusoq inuusuttuararmi. Lars Charles Jensen. Isertitami aappassaat pingajussaa isertillugu Nattoralik scannereqartippaa. Ai. Apuunnangajappassikkaluarpai. Kingusinaalaartaramik, siusinaarnerulaalaaraluarunik apuinnartutut dommerinik nalilerneqarsimassagaluarpoq. Tupinnaqaat. Aamma dommeri uani soorlu takusinnaanngikkutta periarfissippaa naak siggarsinnaagaluarluni. Taanna aamma nuannerpoq takullugu. Suu. Ilaanni dommeri siggajaartoortaramik uffa periarfissaqaruttortoq takusinnaallugu pulanissani. Minutsit tallimaaffarlu qaangiuppata unammineq naammassissaaq. Maannakkut aamma nalunaaqutaq unneqqataqarpoq. Tupinnanngilaq qasusoqassappoq. Tassa aqagu ataasinngorneq suliffiusussaaq nalinginnaasoq. Taamaakkaluartoq suli inuppaaluit isersimapput. Tassa Ilulissarmiut aamma tusaamaneqaatigisartagasi. Ui. Ilagivaat. Naa. Ilinnut aamma forsvar toqqisorpa. Ilumoorluinnaqqissaarputit. Assorsuaq soorlu aamma arlaannik katersuiniaasoqaraangat, timersoqatigiiffitsik illersorneqarlutik katersuiniaaleraangat nerisassanik soorlu tuniniaallutik pileraangat ornigarneqarluartarput. Tassa taamaappoq. Ilulissarmiut ukua timersortartunik tapersersuisartut annertuumik. Taanna ingerlatsisuulluni timersoqatigiiffinni nuannertarpoq. Team timeout. Team timeout, simangil. Taanna kina isertitsisoq? Nummer 14. Puujorpara. Unnunnermut sulilersimaqqasarpunga. Nuummi U16-it unammersuartut peqataagama aamma nuannerput inuusuttuaqqat isiginnaarlugit systemini ingerlatsisaqattaartut. Håndboldi. Ja, uha. Hej. Måli uppisingajalluinnarpaa. Måli ukua immaqa aqqinneqalaartariaqassagaluarpoq. Siggangajappunga. Uangaana siggarmat nuannarisara. Dommeri siggarfigingajappara. Kisianni målmandi nammineerluni aaqqippaa ajunngilaq. Aappi. Spritserpasippoq. Kaluarpoq. Carlo Lyberth. Sungiusaasuat iserpoq Hermann Møller. Hermanni 44-leereersimanngikkunik immaqa 44-nik ukioqarpoq. Aap. Nalunngilara 72-ernisaasoq. Aap. Takimuna peqaava. Aap. Aqagu nalunaaqutaq qulaaluanut aamma unammisussat pissanganariaannaapput, M-85-ikkut Nagdlunguarlu. Tassa. Puljeminni Nagdlunguarput Nuuttut. Nagdlunguarput Nuuttut puljeminni etsinngorniuffigisussaagamikku taanna. Ullumi Nuuk målinik tallimanik ajugaavoq. Nikolaj Dahl, isertitami aappassaa isertillugu. Nattoralik. Nagdlunguaq. Kaluaraa. Maxwell Lind Frederiksen, GSS 47-tippaa. Nagdlunguaq ima, puljeminni etsinngussagunik målit tallimat sinnerlugit N-85-imut ajugaasariaqarpoq. Aap. Taamaattumik pingaaruteqarpoq aamma taanna kampi. Qulaaluanut aqagu. Taannalu aamma KNR-TV-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq. Killormulli N-85 ajugassagaluaruni Nagdlunguamut. Taava Nagdlunguaq nummer 3-ngussagamik puljeminni. Ingerlaqqinngitsoriataarsinnaalluni. En pointiinnaqqagami. Taamaattumik unammineq taanna pingaaruteqartorujuuvoq. N-85-imut aammalu Nagdlunguamut. Maxwell Frederiksenip immikkoortup aappaannaani arfineq-pingasunut isertitsivoq. Qularuanngungajappai. Qularuanngungajaqai. Aamma. Minutsit ataasiinnanngorpoq kiisami. Immaqa taamanna oqaannaraanni. Unamminerup naammassinissaanut. Tamarmik immaqa isiginnaartut tamarmik naammassinissaanut. Systemi ingerlatartik. Una systemi ingerlataat aatsaannguaq rundgangimik taaguuteqarpoq. Tatiaq Villadsenip annertorsiutigalugu annaappaa. Akunnaakkami taanna systemi atussallugu. Takininngorlugu naanninngorlugu ingerlanneqarsinnaagami. Allanngortilaarlattaarlugu. Stregimiittoq. Massakkut måleriartoq. Nalinginnaasumik ingerlateqqissinnaasaraluarpaa bakkimi. Kim Peter Petersen. 10 sekundit. Naluara illit qoriatissanerlutit kina uani unamminermi arsarluarnerpaat toqqagaasinnaassanersoq. Periarfissaq uku Maxwelliusinnaavoq, anhalaani arsarluartoq, kisianni aamma angajua målini arsarluarnikorujuk aallarteqqaarami aamma taannaasinnaavoq. Uanga taakku maluginiakkakka taakku. Carl Frederik aamma arsarluartorujuuvoq annernissamut tikillugu. Arsarluarneq aamma imaattuaannannginnami målini isertitsineq. Kisiannili aamma assersuineq. Assersuineq tunioraanerit. Taamaattumik ukua GSS-ermiut arsaqatigiillaqqissusaat eqqarsaatigalugu immikkut taasaqaruminaapput kina toqqagaasinnaanissaanut. Kisianni qularnassanngilaq GSS-ermiussoq. Yes. Miki Tuku Sørensen. Paasiuminaatsilaarpara. Isertorlunga oqalukkusuppallaartannginnama. Taamannak inummiit inummut, yes. Yes. Ajunngilaq. Tassa ullumikkut aallakaatitsineq naammassivoq, aqagu nalunaaqutaq pingasunut aallakaatitsineq ingerlanneqartumaarpoq, sinilluarisi. Falck suleqassarnermi nunatsinni pissartanngorniunneq BankNordicimik aningaasalerneqarpoq. GM Håndbold er sponsoreret af BankNordic.